Mwohn atail pahn doula nan sapwellimen Koht mahsen, I luke uhk komwi en patehng ehupenen soutik en rahnwet, sohte lipilipil wasa ke mie, Pohnpei, likin Pohnpei, nan tehnpas akan pil likin ihmw, I men ndaiong uhk me Koht pahn mahsanihong komwi. Kahrehda ritingadahmw wasahn karonge, ahneki ineng en men rongasang Koht soutik en rahnwet. Mwohn ei pahn doula nan sapwellimen Koht mahsen, pekihda kitail en kapakap. Pein kapakapkihla mour soutik en rahnwet. Open ahmw mohngiong en ong Koht soutik en rahnwet. Peki rehn Koht en mahsanihong komwi soutik en rahnwet. En Kauno, kalahngan en kupwuramwail koaruhsie. I men pekihda ken menlau rong mwahu sapwellimen Koht mahsen me kitail pahn karongepene soutik en rahnwet. I kamehlele me kitail karongepenehr, ahpw nin duwen ei wia kapakap, oh pil peki Ngehnen Koht en kaweid, kasalehiong ie sapwellime mahsen me kitail en ehukipene, a iei mahsen wet me pil ehu katamanki ahi mour, ih me I kamehlele me mahsen wet ong kitail koaruhsie soutik en rahnwet. E wia mahsen ieu me inenen kesempwal. Kahrehda I pekihda komwi en iang ie, kitail pahkalahng neitail Pwuhk Sarawi kan, nan pwuken Kalesia 5, iretikitik 16 lel 18. E mahsanih, eri met I men koasoia, kumwail weweidki Ngehno, oh dehr kin kapwaiada ahnepen aramas. Pwe ahnepen aramas kin uhwong Ngehno, oh Ngehno kin uhwong ahnepen aramas. Oh soahng riau pwukat kin imwintihtipene. Eri met wehwehki me kumwail sohte kak wia dahme kumwail inengieng. Ma Ngehno me kahluwai kumwail, eri kumwail sohte pahn mihmi pahn kosonned. Keidiong 24, e mahsanih, eri sapwellimen Krais Sises akan kemelahr pein ahneparail, iangahki tiahk suwed oh ineng suwed akan. Ih wasahn wadawad et me ansou me I pil kapakap oh peki rehn Ngehn Sarawi en kaweid ie, oh iren Pwuhk Sarawi et me pil ehu katamankin ie, oh I kamehlele me ong kitail koaruhsie mehlel riei me pwulopwul kan. I kamehlele me nan ansou me duwehte met, soahng ehu me komwi oh ngehi kitail keieun anahne. Ma mie ehu soahng me komwi oh ngehi keieun anahne rapahki rahnwet, ma mie ehu soahng me komwi oh ngehi anahne nantihong kolokol rahnwet, I men ndaiong uhk me iei Ngehnen Koht. Iei Ngehnen Koht. Ni ansou me I wadawadek wasa wet, Kauno ketin mahsanihong ie oh I kamehlele me Kauno pahn pil ketin mahsanihong komwi. Maing ko, I kamehlele me mahsen wet, ma kitail koaros, kitail pwilikihdier pein nsenatail kan, kitail weweidki Ngehnen Koht rahn koaros, a Koht sohte pahn mahsanih mahsen wet. I kamehlele me Koht mahmahsanihong emenemen kitail koaruhsie. Pak tohto kitail mweidehngehr Sises atail mour, ahpw kitail kin pwururda kei pak, kitail kin wia weweidki seli pein nsenatail. Eri me Kauno men pil ehu katamankihong kitail soutik en rahnwet dahme e mahsanih, eri met I men koasoia, kumwail weweidki Ngehno oh dehr kin kapwaiada ahnepen aramas. Dahme kahrehda Koht mahsanihong kitail, kitail en weweidki Ngehno oh dehr kapwaiada ahnepen aramas? Pwehki keidisang e mahsanih pwe audepen aramas kin, ahnepen aramas kin uhwong Ngehno, oh Ngehno kin uhwong ahnepen aramas. Kasalehiong kitail me soahng riau wet sohte kak patpene pak ehu nan doadoahk ehu. Eri e kaskasalehiong komwi oh ngehi mehlel kitail me pwulopwul kan soutik en rahnwet, me soahng ehu me komwi oh ngehi kitail anahne pilada soutik en rahnwet, kitail koaruhsie en kak kilang dahme kitail mihmi loale ansou wet. Soahng ehu me komwi oh ngehi kitail uhdahn anahne, iei Ngehnen Koht. Eri wiepen Ngehnen Koht en kak wia doadoahk rehmwi, oh Ngehnen Koht en kak wia doadoahk rehi, kitail anahne pwilikihdi ahnepen aramas, pwilikihdi pein nsenatail. Kitail sohte kak doadoahngki nsenatail, ni ansowohte kitail pil doadoahngki Ngehnen Koht. Soahng riau wet sohte kak patpene, ihme mahsanih wasaht. Pwe anahnepen aramas kin uhwong Ngehno, oh Ngehno kin uhwong anahnepen aramas. Soahng riau wet sohte kak patpene. Eri ma komwi oh ngehi kitail uhdahn pilada kitail en mweidehng Sises atail mour, kitail pilada kitail en weweidki Ngehnen Koht, kitail anahne pwilikihdi pein nsenatail. Ansou koaros kitail pahn fail ni atail pahn kin diarada me kitail weweidkihla pein nsenatail, ansowohte I men ndaiong uhk, komwi oh ngehi kitail anahne pekmahk rehn Kauno. Pwe Ngehnen Koht sohte pahn kak doadoahk rehmw, Ngehnen Koht sohte pahn kak doadoahk rehi ma kitail pahn weweidki pein nsenatail. Ma kitail pahn wia weweidki inengin paliwaratail, inengin uduk. Soahng riau wet, I men pil ehu kasalehiong kitail soutikin rahnwet, me sohte kak wiawi, oh I men kapwurehiong, e sohte kak patpene pak ehu. Komwi oh ngehi kitail anahne Ngehnen Koht nan ansou me duwehte met. Soahng ehu me pahn kihong komwi oh ngehi kehlail pwe kitail en kak momour pohn sampah wet, ahpw kitail en kak poupouwehdi inengin sampah wet, de poupouwehdi kahpwal en sampah wet, kitail anahne Ngehn Sarawi. Ahpw I men pil ehu katamankin uhk me soahng riau wet sohte kak patpene pak ehu. Uhdahn komwi oh ngehi kitail anahne pilada mehnia me kitail pahn momourki, mehnia me kitail pahn weweidki, mehnia me kitail pahn kapwaiada nan atail momour rahn koaros. Rahn koaros. E sohte wia doadoahk en rahn ehu. E sohte wia doadoahk en wihk ehu. E sohte wia doadoahk en sounpar ehu. E wia doadoahk en rahn koaros, wihk koaros, pahr koaros komwi oh ngehi. Kitail anahne tetehk atail mour pwe kitail en kak kehlail, kitail en kak kapkapwaiada kupwuren Koht pohn sampah wet. Ihte kahrepe wet me Krais pil ehu, ihte kahrepe wet me Krais pwilikihdihki pein ah nsenamwahu, pein ah peren, wasa lingan, wasa kaperen, pwilikihdi nan mwoale, oh ih ketido ni sampah. Pwehkida e wehwehki me soahng ehu me komwi oh ngehi kitail anahne Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi sohte kak kohdo rehtail ma Krais sohte pahn ketido. E wehwehki me ih me komwi oh ngehi kitail anahne, mehlel kitail me pwulopwul kan. Ih me kitail anahne pwe kitail en kak momour, pwehki ih me kahrehda Pohl ndahng Timoty, kalekehsang uhk inengin mwahnakapw akan. Pwe Pohl wehwehki me inengin mwahnakapw e wia ineng ieu me inenen tei, inenen kehlail mehlel. Kahrehda e panpanawihki Timoty, kalekehsang uhk inengin mwahnakapw kan. Oh ih me Pwuhk Sarawi pil mahsen en Koht kongkongehki komwi oh ngehi rahnwet, kitail anahne kalekehsang kitail inengin me pwulopwul kan pwehkida Ngehn Sarawi en kak doadoahk loalomw oh loalei. Ngehn Sarawi en kak wia doadoahk rehtail. En kak doadoahk, kitail anahne sacrifice pein nsenatail. Kitail pahn medewe me wia mehkot apwal pwe kitail momour pohn sampah. Ahpw I men ndaiong uhk, ma uhdahn ke pahn mweidehng Kauno, ke pahn mweidehng Ngehn Sarawi en kaweid uhk, sohte mehkot pahn apwal. Sohte mehkot pahn apwal. Sohte mehkot Koht apwalki. Sohte mehkot Ngehn Sarawi apwalki. Ih me apwalki ahmw pilipil oh ahi pilipil. Pwe dahme kitail pilada, a ih me pahn doadoahk. Ma kitail pilada mweidehng Ngehnen Koht en doadoahk, a pahn doadoahk. A ma kitail pilada kitail en mweidehng nsenatail en doadoahk, a ih me pahn doadoahk. Ahpw Kalesia 6 kasalehiong kitailehr, ma kitail pahn padokedi, ma kitail pahn weweidki, ma kitail pahn momourki nsenatail, kitail pahn dolungasang mehla. A dahme kitail anahne wia? Kitail anahne sacrifice pein nsenatail. Tohn meteikihla pein nsenatail kan oh pwekada nsenen Ngehno oh doadoahngki rahn koaros. Ih me komwi oh ngehi kitail anahne nan ansou me duwehte met. Kitail anahne Ngehn Sarawi. Ahpw Ngehn Sarawi en kak wia doadoahk rehmw oh rehi, kitail sohte kak nennenweite, de kitail sohte kak sohte sacrifice mehkot a Ngehnen Koht doadoahk. Uhdahn kitail anahne sacrifice mehkot. Nan ahmw mour, nan ahi mour, kita anahne sacrifice mehkot. Kita anahne sacrifice pein insenata. Dahme kita keieun perenki, dahme kita keieun ahn, dahme kita keieun kansenamwahuki, kita anahne sacrifice. Kilang, ihme kahrehda mwahnakapw kepwehpwe ahnsou me kohla rehn Sises. Sises ndahng keieu, ke kapwaiada kosonned kau. Mwahnakapwo, ei, maing, mehkoaros I kapwaiada sangete ni ahi tikitiko. I kapwaiada mehkoaros. A Sises dene, ma ke men unsekla, ma uhdahn ke men Ngehnen Koht en doadoahk, ma uhdahn ke men Kauno en doadoahngkin uhk, kohla ko tohnmeteikihla dahme ke keieun kesempwalki nan ahmw mour. Dahme pwutako wia, e toutoukihla oh ih kohkohlahsang Sises. Dahme I wadwadek wasa, dahme Kauno Ngehnen Koht kaweidkin ie. Soahng ehu me Koht anahne sang rehmwi oh rehi, dahme kita keieun kesempwalki, kita en sacrifice pwehki ih. Pwehki ih me Koht keieun kesempwalki, e sacrifice pwehki komwi oh ngehi. E anahne the best one, kaidehn me kita men nsenkihte kihwei kihwei. Sohte wiahki mehkot, sohte medengki, eh? Soahng ehu me ke pahn kamedengki, soahng ehu me ke pahn kehn ni ahmw pahn tohnmeteiong Kauno. Ih me Koht kupwurki. Kahrehda Sises mahsanih, kohla, netikihla, kohla, ke kapwaiada kosonned kau, dene, ei, maing, mahsen en Koht mwo. Sises me mahsen. Kohla, ke kapwaiada kosonned kau, ei, e kaperen ong ih. Ahpw ansou me Sises mwahngih dahme luhwe reh, dahme keieun kesempwalki, dahme keieun perenki, dahme kin nsenamwahuki, momourki, Sises mahsanihong, kohla netikihla ahmw pai koaros. Mahsen wet kataurala mohngiong en mwahnakapwo, ih ketiketlahsang. Sohte alehdi dahme kupwuren Koht ong ah mour. Pwehki e sohte men sacrifice. Pil duwehte komwi oh ngehi rahnwet nan ansou me duwehte met. Kita sohte kak alehdi kupwuren Koht, kita sohte kak kapwaiada kupwuren Koht, ma kita pahn men kolokol dahme kita perenki, dahme inengin paliwarata, dahme sampah wet perenki, dahme I perenki, dahme I pai kan, dahme mie rehi, dahme I keieun kesempwalki nan ahi mour. I pahn sohte kak wia werek en Sises ma I sohte pahn sacrifice kihla mehkoaruhsie. Ngehnen Koht sohte pahn kak doadoahk rehi. Pwehki ih me wasaht mahsanih me soahng riau wet sohte kak patpene douluhl, sohte kak dokpene douluhl. Ih me kahrehda nan Keieun Korint 10:27, Keieun Korint 10:21, pahkala nan Pwuhk Sarawi en, e mahsanihong kitail dene, kumwail sohte kak nim pil sang nan sapwellimen Kauno dahl, oh pil nim pil sang nan nein tepel dahl akan. Kumwail sohte kak mwohdehng sapwellimen Kauno tepel, oh pil ni tepel en tepel. Dene kitail sohte kak. Ma Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte kak, eri uhdahn sohte kak. A ihs ngehi pwe I en soangen kapatapene soahng riau wet? Insenei oh insenen Koht. Pein insenei oh kupwuren Koht. I sohte kak kapatapene soahng riau wet pak ehu. Oh ma I pahn kapatapene soahng riau wet, I men ndaiong uhk me Ngehnen Koht sohte pahn kak sewese uhk nan ahmw mour. Kitail anahne, wasaht, wasahn wadawad et, kitail anahne sacrifice pein insenatail pwe kupwuren Koht en kak pweida. Nan James 3:11, dene utuhn pihl ehu sohte kin kak kapwadewei pihl mwahu oh pihl sadik de pihl samin ansou tehkis. Uhdahn ke pahn anahne kesempwaliki pwe paip ehute sohte kak kapwadewei soahng riau ansou tehkis. Uhdahn ma pahn pweduwei samin, a pahn samin. Ma pahn mwakelekel, a pahn mwakelekel. E sohte kak kapatapene mwakelekel oh samin koaros wiahkihte pweduwei nan ehu paip. Ih me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail. Oh ih me Koht mahmahsanihong komwi oh ngehi soutik en rahnwet. Kitail anahne mehlelehng Kauno. Kitail anahne mehlelehng pein kitail. Ih me kahrehda nan Kalesia dene kitail en dehr pitih pein kitail. Ke dehr pitih pein kowe. I dehr pitih pein ngehi. Pwehki Dahme wasaht songosong en men padahkihong iet kitail, kitail en dehr pitih pein kitail. Pwehki I sohte kak momourki pein insenei, I sohte kak momourki wiewia pein insenei, ahi pil songosong en papah Kauno, uhdahn sohte kak pak ehu. Kitail momour pohn sampah, uhdahn kitail pahn anahne wiahda atail koasoandi ehu, pilipil ehu, mehnia me kitail pahn doadoahngki. Kitail me pwulopwul, ahpw I men ndaiong uhk me ke kakehng, ma Ngehn en Koht mihmi rehmw, I men ndaiong uhk me ke kak pwilikihdi pein insenomw kan pwe ken kapwaiada kupwuren Koht. Ke dehr koasoia me ke sohte kak. Ma Ngehn en Koht mihmi rehmw, I men ndaiong uhk me ke kak. Ih me Pohl mahsanih nan Pilipai 4:13, I kakehng mehkoaros sang ni da, manaman me Krais ketikihong komwi oh ngehi. Kitail kakehng kaidehn sang ni pein atail kehl, ahpw sang ni manaman me Krais kihong komwi oh ngehi. Iei Ngehno me ieias loalomw oh loalei. Ih Ngehno me kihong kita power. Ih Ngehno me kihong kita kak en powehdi soahng koaros me kin wiewiawi pohn sampah wet. Ih Ngehn en Koht me komwi oh ngehi keieu anahne nan ansou me duwehte met. Kitail mihmi ni imwin ansou. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me imwin ansou, me tohto pahn kesehla arail pwoson, me tohto pahn kesehla arail limpoak. Komwi oh ngehi kita en kak kekehlail, komwi oh ngehi kita en kak kolokol, kita en kak nannanti lel ni imwi, komwi oh ngehi kita anahne Ngehn Sarawi, Ngehn en Koht en kahluwa kita. Ahpw wiepen kita en kak kolokol, wiepen Ngehn en Koht en kak wia doadoahk rehmw oh rehi, kita sohte kak kapatapene mour riau. Kita sohte kak suhpwihpene mour riau wet. Uhdahn kita anahne pilada. Kita anahne pilada dahme kita pahn mourki, dahme kita pahn weweidki. Ahpw I men ndaiong uhk, nan Kalesia kasalehiong kitail ma kitail pahn padokedi inengin paliwar, a kitail pahn dolungasang mehla. Ma kitail pahn padokedi inengin Ngehno, a kitail pahn dolungasang mour. Eri pilipil e mihmi rehmwi oh rehi. Pilipil wet komwi oh ngehi me pahn pilada. Dahme kita pahn weweidki, dahme kita pahn kapwaiada. Ansou koaros ni ansou me kitail pirida ni menseng, pilipil riau wet tepier pepein nan atail mour. Kita pirida, kita alialu seli, kohkohseli, soahng riau wet wie pepei. Sohte pak ehu re kak nsenamwahupene. Sohte pak ehu re kak ehu werewereng kohwei. Eri ihte, ma ke pilada pein insenomw, a I men katamankin uhk dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, kitail pilada mehla. A ma kitail pilada inengin Ngehno, kitail pilada mour. Men pil ehu kangoange mehlel kitail me pwulopwul kan soutik en rahn wet. Ih me komwi oh ngehi keieu anahne. Ngehn en Koht. Ngehn en Koht en kak wia doadoahk loalomw oh rehi. Ngehn en Koht en kak kehlail. Ngehn en Koht en kak keirda. Komwi oh ngehi kita anahne mahsen en Koht. Ma kita pahn pwangahki mahsen en Koht, pwangahki wadek mahsen en Koht, pwangahki kapakap, a kita pahn rasehng seri pwelen me ipwidihte ahpw sohte mwenge. Dahme e pahn wia? Uhdahn e pahn mehla. E pahn luwet, e sohte pahn kak kehlail. Kahrehda kisin kasongosong kan pahn lel uhkte, ke raukada. Kisin soahng kan pahn lel uhkte, ke pwupwidiong loale. Pwekida? Palingenomwen luwet. Pwekida? Paliwaromwen me ke kamwkamwenge, paliwaromwen me ke men en kehlail. Eh? Kahrehda ansou me ke pahn tuhwong kasongosong, uhdahn inengin paliwaromwen pahn powehdi palingenomwen. Pwekida? Ih paliwaromwen me ke apwahpwalih. A ma kitail pahn spend time nan sapwellimen Koht mahsen, nan kapakap, palingenitail pahn kehlail, ansou koaros kitail pahn tuhwong kasongosong, uhdahn inengin Ngehno me pahn kehlail. Pwekida? Ih me kitail kamwkamwenge, ih me kitail kamwkamwenge rahn koaros. Kahrehda, men pil ehu kangoange emenemen kitail soutik en rahn wet. Soahng ehu me komwi oh ngehi anahne ansou me duwehte met, kita anahne Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi en kak wia doadoahk, Ngehn Sarawi en kak mihmi rehmw, men patpatehng uhk, ke anahne mweidehng inengin Ngehno en pweida nan ahmw mour. Kitail sohte kak suhpwihpene mour riau wet, I men pil ehu kapwurehiong, kitail sohte kak suhpwihpene mour riau wet. Uhdahn kitail pahn anahne pilada ehu, kitail en weweidki, kitail en sacrifice ehu. Eri I kamehlele me soutik en rahn wet, kitail pilada kitail en idawehn Krais, komwi oh ngehi, kitail pahn inengieng pilada, kitail en weweidki inengin Ngehno oh kemehla pein ahnepatail kan, pwe inengin Ngehno en kak pweida. Kalahngan, ih sapwellimen Koht mahsen ong kitail soutik en rahn wet. Pekihda wasa ke mi en soutik en rahn wet. Mwohn atail pahn doula oh wia atail meirong en soutik en rahn wet, I pekihda kitail en worship. Pekihda rehn pwihn en koul en kihong kitail koul en worship. Sohte lipilipil wasa me ke mie. I sohte wehwehki ia mwomwen Kauno e mahsanihong komwi. Ahpw ahneki ansou mwahu oh pil ehu kapakapki mahsen wet. Mahsen wet en kak sokediong nan ahmw mohngiong soutik en rahn wet. Dahme Ngehn en Koht pil kaweidkin uhk, sohte lipilipil wasa ke mihmi ie soutik en rahn wet. I men pekihda ke en peikiong. Ma ngehi aramas emen me pil perenki kapwaiada inengin paliwere et, perenki kapwaiada insenei kan soutik en rahn wet, dahme Ngehn en Koht kaweidkin uhk, I men pekihda rehmw, komwi en peikiong. Ma pil kaweidkin uhk, komwi en pekimahkihla oh wiahda ahmw pilipil de wiahda ahmw koasoandi soutik en rahn wet, ahmw ansou mwahu. Ni atail pahn kaudokiong Koht, koasoiong Koht, sohte lipilipil wasa ke mihmi ie, Ngehn en Koht ketiket limwahmw. Ngehn en Koht mihmi nan ahmw mohngiong. Mwahngih soahng koaruhsie.